L'aubre viegl. Dempuei che lu tuavan, che o pais, come una bestio fero, dempuei lu temps nun n'es pa mort, pulso d'enghero. Nun crebo pas, zamai nen sabo. De denaut se sun levats contro se, de per custat lu butician. Gli han dubrit las venas, che nen sagno de tante secles, sus terra e dins la mar, che nen sagno di riaz, mas che nen semeno dins las terras au lugn, de lai la mar, che plantas sgranas che s'enrazza de cor. Che o pais che lai savan per mort, la vespo e las muscias de sus, las rumex e la zauc, come una galo d'insapeu, la maisun sventrado che fai bere s'azzaminado e s'astripas au bent, la calude sun fems nu, ne spasmor denghero. L'aubre biel che diriaz che zamai las tornarà a montar la sabo, talamen la rust screbado, la rais curado de vermes che tumbo en puvero per l'umitan, zamai vengul l'estiu n'avia bagliat tan de fuellas, ni de flurs tan perfumadas, e n'usen su vendrende sa frucio mai de su numbro. Per l'utuar che o pais, tan che parlo salengo in flurs de l'aubre viegl, nun ne spas naisut, l'uzzassa du.